hon lo tuma claim rapet PSL silong la tuma terang sangho ronje terang Kadang kipan ke paponan ko artikel apa non tong sukot tem mana la nilitum pini PSL siapam ako inang ipipon la nilitum la kadu kawe rong ajo sita nilitum la kadili kalang lang pen amen ke papon la pen la botalis amen kawe tum han am sita met tok pon FC lang tum nilitum la PSL siapam ke nilitum han kadu kawe sa nong yu pon la pen la nilitum la dak rong koroi long nilitum ke la itu PS ke dam tang som sop sini tu king tang ring situ la selain itu bahini alidar kecekrong atau mabang ni itu mafam mana dak nong nu nang ke jo pon mate la ni itu manang pati pon tap bang ni itu project he la bang ni itu ke la bang so ai it recipen ke itu ke man tu ni dari itu ke la bang ke itu ke apiciru ni in tang ring bes itu ti song bom ji la bang itu asar jaga tharang ke ya pon orang itu dunji itu la dak ke kai kiu san itu ke tangkring dan dupo la pen la ni itu malong pini het jong lang la itu ma pia salong ke pen la residen hoye pa asang ho atlang ni terang asang ho pan pustame alang itu bidi pia tumhang ni itu matarang la LP atau sebini mane amen di pon kok pusipu la si la mang so ala ma puthak alang ni kar biang long arak kadu kawi pan alang ni pen hoy pen la lampar pa dipina Aku itu vice president lah, amen ke Linda Ronghang, alang ni pen ni pan for people pot, pas sampai curu part bilo, si ni pan pini, dak nitum rongkroy, lebing biasa long, BJP meeting nama bi, mas ni program nama bi long. Nếu tụi mình phát me asan si amen thapon tap thapon pru asan si theglong lo sa judunong lo sa me ningduk lo sa hala ke thapon tum sta me asan bang claim te nei ni tum nyong si kidun pulote hadak sini tum cheklang ndongi si kalbi rong ara tum tamang hunang ne ni tum de pinige mazani no ke ni tum dundi si hala ke thapon tum sta me tum chethrak nei la pen orang kroy arlo ala nitu PS along penang riso tumhan list ka bhai pon du itum aridu nong lo la hotaya diga be tumhan sa mera tum list puri pon pusipu la pen la abang be tumhan an sa mera tum list puri pon la si la ka chok che arang nitu la so ke arang nitu lam pa chipi bag nei la pen tumhan solam ke ni than thwek nei pusi tum Chini pon nili fan penang di ding pen asan si hala itu bacing hon lo tuma claim rapet PSL silong la itu ma terang sangho ronje terang alang li fan sami tangka cuandet pusi pulo la pen apoy pi pon lo sami alang li pen sami lam clar chi pi pon lo alang same tangka ke cuan longle lapen cu enu longle lake alang itung si akoy kipipon lo je alang itung ke wana tangka ang same kachichu that I hate that penasi rat apana bang patipon der lo labuson lo amasi ituma presiden apang same tangka cuan det lapen tangka sudah pusi akoy kipon der lo Nasi alang ita cipulo culong le apen cuan ong le lapuson si alang istame cithan le medium no lasi nilitum PSL si pen hipu tujia bang kala helo nalitum la joba tera ason son jong si lapuson klem bom lang polotante nilitum PSL si penta nalit panta inside wanang kokpo kalite lam class sami nang licipinang kokpo athema lapuson atangka cuan pen akaprek atuma phan kachunan i labangke chokche kusi nang le phan sami kunang kokpo